leuke taal is. En omdat, ja, dat wol meastal net safolle minsken mear prate. En omdat, ja, dat meast, en omdat it ek in bytsje begjint út te stervjen, foaral it âlde Frysk. En ja, dus dêrom is it wol belangryk dat se op de skoalle wol Frysk begjinne te praten en dat de lessen ek wol bliuwe en dat se net fuortgean. Ik praat Frysk omdat ik yn Fryslân wenje en omdat ik leard ha. Bûterbrea en griene tsiis, wa dat net sizze kin, is gjin oprjochte Fries. Tocht it wol, hè? Of net dan? Wy prate Frysk omdat Frysk in hiele moaie taal is. 1, 2, 3. Swarte Pyt kaam út fytsen, doe knapte syn bân. Doe moast hy wol rinne mei de fyts oan de hân. Doe gong hy nei de smid ta en sei tsjin de smid, Ik geloof dat er in piper yn myn achterbântsje sit. De smid moast doe laitsje en plakte syn bân. Doe moast Pyt wer fytse troch it hiele Fryske lân. Fries is een hele leuke taal en ja, hoe moet ik anders zeggen? Ik vind het. Um, oh, kids, dat zie je dan in hân. Ja, inderdaad. Leuk? Ik bin Frysk omdat ik yn Fryslân wenje. Moai. Wy prate Frysk omdat it in moaie taal is en dêrom sizze wy dit, Bûter, brea en griene tsiis. Wa dat net sizze kin is gjin oprjochte Fries. Iederien praat mar Frysk want it is in supertaal. No, ik praat Frysk omdat ik op in buorkerij wenje en ik fyn it hartstikke leuk. En no, Frysk is in hiele moaie taal. En ik praat it ek omdat ik yn de provinsje wenje. Dus.